Oke guys, ketemu lagi dengan saya di Diki Channel. Mungkin yang lain baru denger nih, cuma kucing gua doang kali yang tidur itu ngorok. Ya, coba dah lo dengerin. Oke, cekidot. Ya kan? Nah itu dia kucing gua tuh. Kalau tidur, kalau kecapean, ya dia ngorok. Ya udah itu aja mungkin dari gue. Kalau yang mirip kayak dia, kayak kucing gua, komen di bawah ini ya. Jadi kita temuin tuh kucing-kucing kita. Oke? Yuk, see you. Bye bye. See you next